Gasa, itibiyag. Kumusta nga iti panagbangkag mo, Rodrigo? At danto nga ta maapit mo. Wantatang, saan ko abay ang dagiti mulak anatang? Nasayaat nga rod Aywa naman na imbag ti bangkag mo. Tapno saan kayong agbisin iti asawam? Wantatang, kaya't kaatulungan nga agmula. Ang imlakaya kong agtrabaho. Nakapsuten ti bagay. Di yun panunutan day tatatang. Sa akong ti makaamu iti bangkag. Saan matakabaalan ni Pio ti agtrabaho iti bangkag? Kapot agtrabaho matiti opisina. Tatang, no makaapit ka, ikam tulangan iti sidain danatang. Tapno awan mat maibagbagana. Amumatan ti ugali ni Piaw. Wan tatang, kasta ti aramidan. Nariwat pa'y laang rumor ka na mapan iti bangkag mo, Rodrigo. Wan laring bakit? Mabalinan nga apitan dagiti mulak anatang. Ang luto akpay nga rod iti pagar mo saram Madamdama akto namangan. Nagkapiak, kan nanganak iti tinapay. Nakay. Sana bali, sa anak matlang agbayag iti bangkag. Agawid ak matladagos dito'y balay. Mangimot ka nga rod iti pagsilaw mo iti dalan. Hay, amang ano makasalaw ka iti ulag. Wan bakit? Awan ti rumbang apagdanagam kanya. Ikang ka iti sidaan nyo anatang Manong Pio. Nagburas kagaya man kadagiti mulam anatang, Rodrigo. Wan Manong. Ato'y dagiti natang asidaan nyo. Unay kamatan, Rodrigo. Naglawa di minulaam itinatang. Ngam dayto'y laang ti itad mo kanyak. Kurang dayto'y anatang. Sika lang aruden ti agnumnumar iti bangkag ni tatang. Ngam dayto'y laang ti itad mo kanyak. Tultulungak laang mat ni tatang iti bangkag na, Manong Pio. Ti kunam kit di. Kayat mon abukudan ti dagana. Anya? Nasaysaya at langan no bingayan tan ti daga ni tatang. Kasaritak danan ang kantatang. Tabingayan talangan ti daga. Tapno saan la sikat agnumnumar. Palabsumlatan ti kasi apa nagsasao ti kabsat mo, Rodrigo. Di mo mat ag-aguman ti dagada tatang Laring bakit? Saan arumba nga ibagana nga ag-agumam ti daga ni tatang? Nalabit nga apalan na ka ti kabsat mo iso akasta. Makapasair itirik na ti ibagbagana, bakit? Ala, di mo latan ikaskaso dagita nga imbagana ken ka. Tapno saan nga agsakit ti barukong mo, lakay. Di ka pa'y ladinanog ni Rodrigo akapsat mo. Agum dayjay iti daga. Sana rumbang nga tagikwaan na ti daga ni tatang. Nas ka na pagbingayan mi. Nakita-kita'y nila rin nga asawa ti kabsat mo. Napan naglako iti nagaduan natong. Sigurado nga rod nga do itan ti kwartada. Sana mabalin na bukudan na ti kwarta ang mapaglakwan na kadagiti natang. Anya pa'y lati araramidam Pio. Agtignay ka na. Mapan kan iji balay da tatang mo, takasaritam. Tatang, umay ko alaan jay bingay ko. Anya bingay ti bagbagam, Piaw. Jay kwarta ang naglakwan ni Rodrigo itinatang. Saan ka di nga imbingayan nakamutan itinatang? Inig ka nakagpaiso. Ngam saan nakakontento. Nagbasit tinted na. Iso nga umay kumatalaan ti kwarta naglakwan na. Sana dakkel ti naglakwan ni Rodrigo itinatang, Piaw. Nababa ti presyo tinatang. Kat apag isulang iti nagastos na nagbangkag. Anya? Ni amin Rodrigo ti naggastos ije bangkag. Awan na pulos ti naitulong ko kenkwana. Awan bibiyang ko no iso amin ti naggastos tatang. At damot karbangak at umawat iti kwarta ang naglakwan na. Anya? Iso nga ibingayan dakmat iti kwarta ang naglakwan na. Piaw. Kayat yung anak ni Rodrigo. Amok dayta. Jak kayat ti panagsasaom, Piaw. Pudnumat nga mintatang. Nila ang Rodrigo ti anak yo. Bidot dayta nga ibagbagam, Piaw. No kayat mo ti agbangkag, aramidam. Kabaalam nga ro ti agbangkag, Piaw. No kabaalam, mabalin mo asublatan ti suksukayan ni Rodrigo adaga. Nagalas ti panagsasao dayjay Apio, lakay. Kaya't na ti makibingay ti sapul ni Rodrigo. Ngamawan mat nga ro ti naitulong na. Agpaiso dayta, lakay. Inlawlawag ko kenkwana ti amin. Ngam di nakpatsain. Nagalas ti ugali dayjay Apio. Dayta lamang namnama ti amuna. No kabalan na lagit di ti agtalon, wenno agbangkag, nawayamay. Ay, nakakasi ti panagbiag ni Rodrigo.
No saan nga agmulay tinatang, awanan ti pagbiaganda. Pudno dayta bakit? No kayat lakit dinipyo ti agbangkag. Ikam iti bangkagan na, tapno saanan nga agriripay. Pyo, agawom ka ni Rodrigo jay daga asuksukayan na, kat ilakom iti sabali a tao. Kasta talaga ti aramidak, sarina bakat. Rumbang nga siyak lang timang tagikway ti dayjay adaga. O saram ti panunot mo, Pyo. Di ka agpaatiw iti kabsat mo. Apay kumangag paatiwak ni Rodrigo. Siyak ti inauna. Iso adakdakkal ti karbangak iti daga. Agtignay kan, Pyo. Nasken ang maalamon da di adaga, kat ila ko talaangan iti sabali a tao. Inakmanan kasarita ni tatang, sarina. Nasaysaya at ngagpaiso, no mailakon dayjay adaga. Ayan ni tatang, nanang. Adabiit na pananda. Anyat ibagam ka ni tatang Mau. Nilang tatang ti pangibagak iti gagarak, nanang. Mabalin mo mat nga ibaga kanyak ti ibagam ko makan ni tatang Mau. Okay, tangay dagulit kayo. Ibagakon. Ila kumilaangan jay daga asuksukayan ni Rodrigo, nanang. Anya? Nanay. Apay ko mga ila ko yung dayjay adaga. Wen tapno mapan kanyak ti bayad dayjay adaga. Ay naglaing kan, Pio. Si bibiyag kami pailaan kan ni tatang Mau. Ingkakid din ila ako ti daga, pangalalaan tayo iti pagbibiyag tayaw. Nilang mat Rodrigo ti agnumnumar iti dayjay adaga. Saan ka di? Ay sana pudno day tapyaw. Mabingbingayan kamot iti apit ni Rodrigo anatengkad. Saan nga umdas dayjay, nanang? Ti kayat ko, maila ko langan dayjay adaga. Kat mapan kanyak ti bayad na. Saan ang mabalinday ta akayat mo, Pio? Saan ang mabalay? Kastagayam ti plano ni Manong Pio, nanang, tatang. Jak umanugot iti kayat ni Pio ama pasamak. Anya langan nga iti pagbiyagan tayo. No ilako na dayjay adaga. Ay, Tatang, Ituloy mo asukayan dayjay adaga, Rodrigo. Siyak ti makamo kini Manong mo apiaw. nagkapoy ka matgayam, Pio. Di mo matgayam ka ba ulan dagiti dadakkel mo? nasken na maila ko kung dayjay adaga, sarina. Jak umanugot ama panlaang kini Rodrigo ti sapul dayjay adaga. Ay napyo, agpatingga kalaong iti sao. Anya nga tanong kabilam langan ti kabsat mo, taklag butang. Ha? Butbut ngam ti kabsat mo, day tati aramidam. Agaagaw kayo iti daga. Pwa! Pwan tumanan! Pwa! Ni, anya ka din ti sasawo manang sarina. Saan ka di akayat yung abuko dan ti sapul ti bangkag di tatang? Ni, ay, jak maawatan day tang ibagbaga manang sarina. Di mo maawatan? Gaputa munul ka! Awan amam-mom! Ha? Hoy, laring ha? Agpada talaangan ay kamkamang. Amangan no pagin interisam matidaga dagiti nakaikamangan ta, ha? Talaga adyak maawatan dagiti ibagbaga manang sarina. O sige, labsan ka pay. Saan ka kumabastos, ha, laring? Kasarsarita ka pay laeng, ngampanawan nakit din? Ha? Awan babain mo. Agpada kayo iti asawam, nga awan babay na! Jak magustuhan day tang imbagbagakan ka ni ipagsarina, laring. Ay, hindi mo latan tutupan ni manang sarina, lakay. Aglablabos dang kini Manong Pio. Iparparupa dalauna yan asak ti gamrod iti daga. Jak matagikuan dayjay adaga. No di kat suksukayak laang, para mutla ka tayo. Lakay. Tultulungak laang mat ni tatang. Sabali ngamin ti pagawatan da iti aramidam. Ipagarot da lakit di atagikuam da di andaga. Nasa isaya at siguro, naibata ko na bangkagan dayjay adaga. Tapno awanan ti riripay. Kasaritak ni tatang, may papan iti dayta abanag. Namuak dayta nga imbagbagan ni Pio akabsat mau anak kao. Tatang, ibata kon asukayan ti daga. Ay sana mabalin Pangalaan tayo nga ron nga iti kanin tayaw no saan mo nasukayain. Tatang, Imbagak matken ka. Asak ti makamo nga agsungbat kini Pio. Awan ti rumba nga pagdanagam anak kao. Awanan ba inday jay alaring? Apay, sarina. Anya tinaramid kan kanilaring. Pinagsasawan na kit din. Ibagbaga na gamrod tay ti daga. Anya, imbaga na ti kasta. Saan lang nga day tatimbaga na kanyak lakay? Anya pay, Agaagaw ta kano iti daga. ti awanan ba na babae.
Data pa yan ti pangibagaan na iti kasta. Kat data lang ruden ti dihado. Agkakasakit a balikas ti imbagbaga na kanyak, lakay. Agsaga na kanyak day jay alaring. Saan asyak ti karkaritan na? Ayan tinalay nga asawam, Rodrigo. Ne, agpungpungtot kamatan manong Pio. Anya ti basol ti asawak. Di kan agin didiam mo, Rodrigo. Ibagbaga nakit din ada kami ti gamrod iti daga. Anya? Saan nakabalan nga ibaga dayta nila ring manong Pio? Amok ti asawak. Di mo man ikalintigan di asawam, Rodrigo. Agpada kayo nga awan babain na. Anya? Amok ka. Agpaspasipsip ka kinitatang. Tapno si kalang ti pangyawatan na iti amin adagana. Nagkamali ka iti dayta, manong Pio. Di ka man, Rodrigo. Da kayo iti asawam ti pudpudno agamrod. Saan kat ada kami? Anya? Oh, mapaisuan ka? Pumanaw kan, manong Pio. Tamang mas ka pa, Rodrigo. Anya ti kayat mo mapasama kita, ha? Jak kayat nga agririta, manong Pio. Isu a pumanaw kan. Di nakpapanawan. Sige, lumaban ka, Rodrigo. Ipakitang tilaing mo. Lumaban ka! Awanan ka itibain, Pio. Apay ang kinabil mo ni Rodrigo akamsat mo. Kunakun kat anagipulong kada kayo dahi dya, Rodrigo. Sana rumbang ang kinabil mo ti kamsat mo. Aglablabos kan. Rumbang lang tatang. Tapno am muna ti pagluglugaran na. Anya? Nilang mat Rodrigo ti kayat yosan ka di. Nasakit tinakam ko. Iti panangyawat yukan kwa na iti daga abang bangkagan na. Anya? Iti saan ngagbayag. Kukwa ng tunday dya daga. Awan tunti para kanyak tatang. Nagbidot ka iti dayta nga ibagbagam, Pio. Impasublat ko lang kwa na day dya adaga. Tadya kun kabailan pa'y ti agbangkag talakaya kon. Ha! Di adalak tatang. Amok ti diskarte yo. Awan kit di manak nakam yung ama ah. Anya? Anya ti kunam? Ha? Anya ti mapaspasama kan katatang? Agkupit ti barukong ko. Marigata na kaumangas. Tatang! Natayon ni Tatang Yaw. Saan tayo na naisambot ti biyag na diti ospital? Tatang! Pakawanan na, tatang. Awanan ka itibain, Pio. Saan kumanatay ti amam no saan nagapu iti kinagamrod mo iti daga? Pakawanan nana. Jaking gagara ti amin. Naglablabos ka, Pio. Sika tinagarami di tiriribo kiti pamilya tayo. Awan basol ti kabsat mo tapno dang ram. Nanang. Nakapungtot ti amayo. Kadi sumatan ti puon ti ipupusay na. Itatanatayan ni tatang Manong Pio. Hiyawat kun kan katidaga. Kat sikan ti makam mo. Anya. Idi pa ila kayat ko nga ibatan ti daga asuksukayak. Ngam saan nga umanugot ni tatang. Intalag na lang kanyak ti daga. Ngam di na kayat asawan at agikwa ekon. Rodrigo, ading ko. Kukom lang ti daga Manong Pio. Hiyawat kun kan ka. Kat umadayo kami matan nga agasawa. Anya, ikuyog mi ni nanang iti lugar dalaring. Kat ijay kami nagnaed. Pakawanin na kading ko. Pagbababawiak da ito'y anapasamak kinitatang. Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag, isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.